Demang denang nenolonga di baga satu hatta Yesus Kristus, salam sejahtera, salam kebaikan tuhita saluk na damang denang. Tapas sadaro hatta martanya kita. Damai di debata na sumurung sian saluk roha. Ima mangaramo hati-hati do pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Huriani Tuhan hata ni debata nasar tuhita dia pala partikenon dienet may sian barita nauli na sinurat di si Yohanes bidu 20 mamuka may siya na 10 siya ro dia 20 tolu o mahata ni Tuhan. Jadi dumbot ari dia hari parjolo dung sarku ari sabat Dinang sordak akka pitu ni inganan ni akka sisyani ala ni biar ni rohana sida mida akka Yahudi Roma jes jongjong di tonga-tonga na sida jadi didok ma tu na sida dame ma dihamu jadi dung didok songoni di patuduh ma tangan na do adorana tu na sida gabelas marohan yakka sisiani ala nang diida na sida Tuhani dungi diulahi Yesus mama dok tu na sida dame ma dihamu songo sinuru ni amai yau suroku hamu jadi dung didok songoni mangobus maibana dopak na sida ma didok jalo hamu nama todi parbadia molo di sesa hamu dosa ni manang ise nang sesa mai molo di paut tamuna dosa ni manang ise hok doi ido yang usahana huria nenolonga di baga satu hatta Yesus Kristus. Tentu salah satu perayaan terbesar di Haporsia nela Kristen ima perayaan Pentakosta. Perayaan Pentakosta gabe sada tadda hataridaan baga-baga nang pinasah ni debata marhite Yesus Kristus tu kasisianna. Adorang sonako ibana tu surgo jalan ditiki neng naku ibana. Baga-baga na pinasah ni Tuhan Yesus si dido ibana naik kontongoso di ibana do todi asa todi ima dongani salut jol mana porsia mangulaun akalomoni rohani di bapa. Uria nenolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan jami tanasa tuhita dia pala partikienon sasitong na udut ni carito manang carita siad bidu 20 ayat dapat jului takas do disa di pataridahon naukehe Yesus jala di pataridaw Yesus do dirina tu piga-piga halak bahkan tu sahala perempuan namarguar si Maria Magdalena dihatau si Maria Magdalena do naukehe do Tuhani senamate alai dan porsiah kasih siani totong nu nasida marhatau biar ni roha di bagasan parngoluon mabain akasi siani gabe mago pakirimo mabain akasi siani gabe lupa tu selalu akatona nang pinasak ni Tuhan Yesus Kristus tona ni Tuhan Yesus adorang so diparsilaku di bana takas do didok naik konhehe do anak ni jolmai senamate dum tuluak nada mangdenang biar ni roha dia kasih siana tu halak Yahudi do tu akada torok mabanna sida pabaliho dirina mangasiko dirina
Sianakan atau alana pola do di paburu-buru akka si boto surat si sian nai do musenang di pamate. Pola do tarbarita na ditakko akka si sian ni Tuhan Yesus bakini Yesus. Pola do tarbarita ulau naso dengato di ulahon si sian ni Tuhan. Ragam intimidasi, ragam mabahan nasida takutan, ragam mabahan nasida makahiter, ragam mabahan nasida gabe mahago pakirimon do akal na asmut. Nada mangdainang ale di bagasan tupu jamita rasa tuhita dia pala partikya non takas doro Yesus manopo ak sisianna ditiki sisianna lagi marpungu di sada bagas ditiki pitu di sorba hata na parjolo na pinasahan ni Yesus tu sisianna didot Tuhan Yesus shalom manang di bahasa Indonesia damai sejahtera bagi kamu, di bahasa Batak didokon damai madihamo nama rapatan ditikiroha tahutan ditikiroha busisau na diigil sadaroha di nabusisau adong nian hadamia adong nian mabay roha nabusisau no gabetena giboto Yesus saluhut nai makana dipakulingi Yesus nasida marhite hite padohan dame madiamo unang behamu na mabia unang behamu na tahutan jalalam dipapos Tuhan Yesus roha na kasisyanna marhite hite na pinatuduhan ni Yesus ima bogas ni pakku na adong ima di tangan na dohot na adong dia dorana bogas ni tombaki na damang din na nalonga di bagas at Tuhan Yesus Kristus na paduahon dung didot Tuhan Yesus dame madihamu di suruh Yesus mamusenang salu sisianna asa totong na sida marmarita na uli di bagasat ayat 20 didot Tuhan Yesus songon sinuru niya mai au surok kumah artinya ekstafet pelayanan Injil ekstafet pemberitaan tentang kerajaan Allah harus dilanjutkan para murid Yesus sehingga berita tentang kerajaan Allah itu tetap sampai ke seluruh dunia. Maka perkataan yang dilakukan oleh Yesus yang disampaikan Yesus seperti Bapa mengutus aku demikian aku mengutus kamu. Maka yang mau dikatakan di sana bagaimana para murid mau melanjutkan tugas pelayanan Yesus seperti yang sudah dilakukan oleh Yesus yang penuh dengan pengorbanan, seperti yang dilakukan oleh Yesus yang sampai mempersembahkan dirinya untuk kemuliaan Tuhan. Maka demikian juga para rasul manang sisian ni Yesus mengulang tonan di Tuhan Yesus alai dan dipasombu Tuhan Yesus saluna sisianna mardalan sasahala. Diobus Tuhan Yesus mamolo didok di bagasan ayat napa dua ini jalu hamuna matot di parbadia. Dokoma jalu hamuna matot di parbadia. Di jalu akasisian naima atau di parbadia. Jaladung di jalu dasida atau di parbadia ada sebuah kuasa yang begitu luar biasa yang mereka miliki. Kuasa yang mereka miliki terdapat di dalam ayat 23. Molo di sesa hamuna dosa ni manang isi. Naung sesa mai. Molo di pahot tamuna dosa ni manang isi. Hodoi. Ada sebuah kuasa. Maka orang-orang yang sudah menerima Roh Kudus di dalam kehidupannya. Kuasa Tuhan memerintah, kuasa Tuhan mengendalikan. Dan kuasa Tuhan mengajari dia untuk bertindak sesuai dengan kehendak Tuhan. Todini di bata, naga madungani, maleo gogo,
asa gabi mga tusi saluna kajolma na porsiay maula lomo ni roani di bata. Alini tuhita na magdaina. Hobar tu jahan na sa tuhita dia pala partikyanon didok jalo hamu nama tod di parbadia. Nagabi suku-suku buhado jolma na majalo tod di parbadia. Na parjolo jolma na majalo tod di parbadia di bagasan parngolgon na. Dan adong bebiar ni rohan. Dan mabiar be ibana majalani akka parngoluan. Dan mabiar be ibana tu akka waso ni portibio. Ala justru berani maibana maka jongjok kuna tigor. Maka jongjok kuna dinggat nang pegabi di hasugo di bana. Di tahun-tahun politik. Na tokin nari. Na langsung topotota. Ada banyak di sana terjadi kemunafikan. Tetapi orang yang sudah menerima Roh Kudus, kita harus berdiri dalam kebenaran. Kita jangan takut diintimidasi. Kita jangan takut dan gentar ketika orang berusaha memojokkan kita karena kita menyampaikan kebenaran. Sampaikan senantiasa kebenaran. Karena itu menjadi tugas dan tanggung jawab kita. Nah, padua damang dainang nanong di bagas Tuhan Yesus Kristus. Bahado jol manang majalo ton di parbadia. Jol mana majalo ton di parbadia. Adong waso di bagasan parangolon. Waso dia. Dada waso menghuni. Tetapi yang paling utama, ketika kita sudah menerima Roh Kudus, kuasa itu, Roh Kudus itu akan mengendalikan kita. Supaya apa? Asa unang bem mangulat hajut di perdagian. Asa unang bem mangulahon ulau ni portijo. Alai kuasa nang adong dihita. Gabi mangarajai madongani mangurupi hita. Patulus lomo di rohani di bata. Madongani jala mangurupi hita. Pasahaton harajami di bata. Hurian yang nolong di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Dapat pudi sahali senhatan di Tuhanon. Nang di pasat hita gadup marsada-sada. Jon manang majalo tod di parbadia. Ikon gabi sitiruan maibana di bagasan parangolon. Sebagaimana Kristus yang memberikan tugas kepada para muridnya. Yesus katakan, songon amai masuruau songoni ma'au masuruhamu. Kristus menjadi teladan bagi para muridnya. Maka para murid, para orang percaya, nasi nuru ni debata, iko gabi tiruan maibana. Disalut akka humayana. Ingot tamu nama damang dainang. Todi ni dibata, todi porbadia. Nunga madongani mangurupi parmolota. Tapaluas mangolutta. Mardalan obartu todi porbadia. Amen martanya kita. Moliate mau subawon rohanami Tuhan. Didenggan di basan doa sini rohan. Di paloso hami tarulisan hatama para partikyanon. Di pabotoko tu hami nunga di tongosoto dim parbadia madungani jala mangurupi hami. To dim parbadia ima mangurupi hami mangulolomoni roham. Di tonga-tonga portibyon. Mulia ke Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amin. Horas mga dihita damang dainang. Tuhan masuk-masuk.